Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 pasa iha finál globál Parlamentu Nasionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão promete sei hatudu kompromisu hotu hodi implementa programa sira ne'ebé iha ona. Xefe Governu hato'o kompromisu ida-ne'e liuhusi votasaun finál globál ba proposta Orsamentu Jerál Estadu 2026 iha Parlamentu Nasionál, sesta-feira, loron 21 fulan Novembru, tinan 2025. Xanana observa durante halo diskusaun ba iha proposta de Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 la'o ho konstrutivu tebes. Hato'o no simu krítika, rekomendasaun no sujestaun lubun husi deputadu sira, liuliu husi bankada opozisaun. No nia parte agradese tebes ba krítika no rekomendasaun sira, no promete sei implementa programa sira ne'ebé iha, maski ukun hela tinan rua. Hodi governu naran, ha'u tenke agradese tebetebes diskusaun ne'ebé ita temi katak dehan konstrutivas tebes, tanba la'ós mai rona de'it, oh, imi halo buat barak, halo buat barak, maibé mós mai hato'o krítikas ne'ebé konstrutivas, hodi ami bele buka hadi'a nafatin maneira de kaer ukun ne'e. Tanba ne'e mak ami agradese tebetebes vontade ne'ebé hatudu iha loron hirak ne'e, não só husi bankada opozisaun, mas mós rona rasik husi bankada governu nian, krítikas ne'ebé ami simu ho laran tomak, hodi bele hadi'a. Tanba ita hotu nia misaun, ita-boot sira reprezenta, ami buka atu serví. Ita-boot sira reprezenta povu, ami buka atu serví povu ida-ne'e, maski ami-nia kbiit la to'o atu halo buat lalais no di'ak liután. Mas, tanba liu tiha ona, asuntus ne'ebé deputadu sira temi iha intervensaun finál ne'e, loos duni, importante maka kompromisu husi governu i barak balun husu mai membrus governu sira atu haka'as an di'ak liután hodi halakon tiha buat hotu ne'ebé ladún di'ak, ne'ebé ladún serve ita-nia Estadu no ita-nia povu. Ami simu ho laran tomak, ho umildade tomak, tanba ami lakohi dehan katak ami maka di'ak liu sé-sé de'it. Ita hotu buka aprende, aprende nafatin. I sistema ne'ebé demokrasia, demokrátiku iha ita-nia rai ne'e, ida-ne'e mak hanorin daudaun ona ita. Ne'e duni, agradese tebetebes ba apoiu tomak ne'ebé hodi bele, ita bele hetan Orsamentu Jerál do Estadu ba 2026. Ami só bele promete katak ami sei hasai, hatudu ami-nia kompromisu tomak ba hadi'a, korrije i implementa saida mak ami husu tuir husi orsamentu ne'ebé, osan ne'ebé ami husu iha OJE ne'e. Ne'e duni, ha'u-nia liafuan. Ikusliu, Primeiru-Ministru mós hato'o agradese ba deputadu sira-nia vontade ne'ebé apoia ona governu liuhusi aprovasaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026. Reportajen Epifania de Carvalho ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.